Bismilláhir rohmánir rohím. Rohingya murubbi ókkol, noujuwan ókkol, maa boin ókkol, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar topic óilde bái ókkol, civil rights or uore hotá. Yíanor mani Borma hotát hoilé နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး, Arobi hotát hoilé al-hukukul madaniya. Toi añára zubanot hoilé decóitta hók, decóitta maincé fade hók. Tóile civil rights ibár uore hotá hoónor zorurot kiyólla óiye dé, aññí bicí bái ókkol midiyar maidé hotábattára hoódde dekír, ar boóut zone hoóibolla kucíc gorédde enó asé, lekin tará sóihi añára Bormáttu ki saáidde ziníssán buzí nofarónor zoriya, toi hotá hoóar maidé golot ói zagói. Hás goríyeré refugee camp ot asé dé manúic ókkol, ítarar hotá maincé fúinto saá, ítara faida nuksanor bagi kaya kacing ítara de tálla buliyeré. Te tará hoóibar cómot hotá becá-becí golot ói zagói dé, ei ziníc iínoré kissú discuss gorónor zorurot buijjí dé aziya hotá iín aññí aiyére hoóidde. Zetálla beggúne acá gorí bála mote fúniba. Toi civil rights hoódde otóba နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး hoódde ziníc yían ki? Yían óilde ekkán decór maidé uggúa dostur táke, hodún kanun táke, e dostur kanune decóitta manúic ziín asé, citizen ziín asé, íinoré hodún right de. E right íinoré ze honó hókumot aiyé, hókumot íinottú right íin fafón, ham gorón zimmadari ói táke. Tóile e right íinoré hoóde, dosture diyé dé, kanune diyé dé, dec yíanor bútore e right íinoré hoóde civil rights. Íin loiyóre human rights loi bec hom saiyó. Human rights or mutallek aññí arekkán arekdin hoóiyum incáallah. Íin íin noó. Íinoré hoóde civil rights. Ziníc ziínoré añára Bormáttu saáir. Toh mesal dile arekkána sáf gorí buzá táibo, aññí hoóggua mesal di. Ekkán mesal dóro, civil rights or mesal de equal protection. Mani, decór bútore citizen zedún asé manúic, ítara oinno zone zendilla hókumotor ekkán hemayot, protection fa, hár zone, hár citizen e, minority asé dé gíno, endilla ekkán fúainna protection fon. Hókumote honó forók nogoríyeré beggúnoré fúainna protection don, yían ekkán civil right. Toi endilla tuñí zudi se right ta no fodó tákile, right yíanolla tuñí ekkán peaceful babe protest gorón, zendilla Bormár maidé ehón enkelabor bade maincé rastat lamiyeré peaceful protest gorér, endilla ekkán protest gorí faron, yían ekkán civil right. Toi protest gorór ba tuáñré honó ekkán zulum óiye, protest goródde yar age honó ekkán tuáñr zulum óiye tákile, tuáñttu court ot zaiyeré cekayot gorí ekkán insáfana hókum niyelai faron, yían ekkán tuáñr civil rights. Court ottu tuáñr hotáre fúni, honikka eddikka no taniyeré engorí tuáñre ekkán faisala nilai di faron kanun mozim, yían ekkán tuáñr civil right. Arekkán civil right, decór e matáttu ói matá foijjonto tuáñre honikka bañdá no diyeré azadir sáte aza gorí farode, endilla ekkán right ore yó civil rights buli hoó. Zendilla Arkanor maincóre zaito no de, Rengunot zaito no de. Civil rights nai diwa. Toi endilla areggúa asé dé ki, personal freedom. Yíano civil rights. Yíanor mani, tuñí decóitta ói tákile ei decór mazé tuáñttu zendilla solito mone hoór, endilla goríyeré soli faron. Honikkaye tuáñre yían bañdá no don, bañdá dile yó hókumote aiyeré yían tuñí soli faro fán gorí bebosta gorí don. Añáttu thubi findí solito mone hoór, añáttu kurta findí solito mone hoór, añáttu mosjidot zaito mone hoór, añáttu id goitto mone hoór, goru zonaito mone hoór kurbainna. Tóile ziín, añáttu ziín goittó mone hoór ekela. Éilla ar zonottu girjat zaito mone hoór, ar zonottu keyangot zaito mone hoór. Zattu zeçé zendilla gorí solito mone hoó, endilla gorí soli faron, yían óilde ekkán civil right buli hoó, kanune de de right. Ar nizor right, arekkán jinis, nizor right zudi hótom ói zargói de óile, tuñí eçe civil society banon, tonzim ókkol banai banaiyére tuáñr right olla buliyére kucíc goron, yían ekkán tuáñr civil right. Endilla tuáñttu foicá horí asé, zaga zobin kini faron, duandan nizor name gorí faron, business gorí faron, yían ekkán tuáñr civil rights. Añí eilla hokkán tuáñrare civil rights deháilam, aró bout táibo. Ei civil rights hoóde iínoré, iín honó human rights nohó iínoré. Iínoré dosture diyé de right. Ei jinis iín añáráre Borma government-e no der de hétolla bóliyeré, añára civil rights iín magidde aziya no. Borma azad óiye de, éttu óite cúru goríyeré civil rights iín añára ki gorídde Bormattú magidde. Añára magonor maáni ki, yián ekkán buijjó. Magonor maáni óilde ki, Borma hókumotoré añára e hotá hoóidde, añárar rights, civil rights ziín asé, iín añára faibálla bóliyeré foóila cúrur maidde decóitta ówa foré, tóile añáráre decóitta mani lo foóila cúrur maidde. Yián magidde ó Borma hókumotottú. Te civil rights faibálla bóliyeré rasta ziyán asé, rasta yián block ói roiyé, bon ói roiyé. Yián óilde ki añára foutu foón agottú. Añáráre citizenship or right diyum hoiyóre ekkán foutu, ziyán siji kepiya hoi deriya, oinno Mogore Bormare diyé. Endilla ekkán foutu añáráre dibálla kanunor maidde lekíyeré fas gór baade añáráre jinis yián de. Yián óilde ki añára Borma hókumottú saidde. Yar baade arekkán jinis saidde añára asé. Yiáno Bormar military policy zoriya añárattú soónnan mojbur ówa foijjé de. Yián óilde ki, añára zibá Rohingya koumiyot asé, jinissánoré dosturor maidde lekí de, kanunor maidde lekí de. Borma hókumotor añárattú yián hoónor uore ehón mojbur ówa foijjé. Kiyólla mojbur ówa foijjé de? Añára ek hale no hoi. Noya noya Borma azad óiye de, Rohingya lekí lo buli no hoi dosturor maidde. Lekin fise fise aái saidde ítara añáráre Bangali hoito sa. Añára Rohingya ónor bawujud yó, añára Rohingya ónor bawujud yó, añárar namman añára dosturot no lekái diye hétolla bóliyeré, Borma hókumote barbar añáráre dosturot nái, tuáñrar nam en hoó hoiyóre tuáñra Bangladecóttu aiccó de, hotá yián buzáito sa. Tóile añárattú ehón zorurot arekkán ki fori giyé goi, añárar asóli nam ziyán asé, yián nan dosturor maidde lekái lon. Tóile yián ekkán añárar ki? Request, tolob, demand. Tóile añárattú ki duiyán demand óiye. Rohingya, ekkán demand óilde ki, añáráre dostur mozim, dosturor maidde lekí lo, kanunor maidde lekí lo, parliamentot fas goríyeré, añára e decóitta citizenship right faibálla bóliyeré. Foutu de añáráre. Yián ekkán request, otóba request no, demand. Dusára nombor óilde ki, añárar Rohingya hoódde jinis yiánoré tui mani lo, kiyólla tui añáráre Bangali hoóre duraito sós, refugee banaito sós. Hétolla bóliyeré añárattú yián dosturor maidde lekái lowa forer. Yiánor mane yián no de ki añára Rohingya age no asílam, tará ta mani loito sair, Rohingya banaito sair, no. Añára age óito Rohingya. Lekin jinissan dosturot leká nai diwa, hétolla ére lekái loibálla bóliyeré añárattú ehón ki zorurot. E duiyán jinis taráttu añára magir, ekkán Borma azad óiye de óito manir, magir, arekkán, fisi fisi siyasi party ókkol aiyóre baade mana cúru óiye, maga cúru óiye. Tóile ei duiyán jinis magat así de ére, foóila cúrur maidde citizenship añára ei decóitta óiye no hoódde, ei jinissánor uore kissú zodi se añára nozore sáni gorí, Borma azad óiye de, 48 ottu cúru goríyeré aij foijjonto magat así. Borma hókumote, Bormar parliamente honó some kanun fas goríyeré, Rohingya koum ibá ei decóitta hoiyeré mani loiyé de honó some nái. E hotálla bóliyeré añáráre honó some ei decóitta foutu no de. Foutu no de de, mani no lo hoódde hotá nái, ekela ezzone hoódde no. Tuáñra beggúne moidanottú dekór, dui sair din agottú, UN or head Guterres e hotá yián hoóde, hoóde ítarare never accepted as a citizen of Burma. Honó some ítarare Burmese citizen hísabe ítarare mani lowa no za. It mean, General Secretary hoódde hotá. Toi ei mani lowa no za de yián, hodúkkettú buzíte ekká tokolif óibo, kiyá tokolif óibo de? Kiyólla, azad ónor baade óite maze maze, maze maze kisóre foutu diyé de asé. Tonka ucco ziyán hoó, Kesarong, ail card, yián diyé de asé. Maiyafuaindór óile olidda card, ín diyé de asé kissú kissú maincóre. Lekin íba sóiyi diya no. Tóile buzí faribálla, no de hoódde jinis yián buzí faribálla, añí tuáñrare yián ekkán explain gorí di, sóiyi diya no. Kiyólla sóiyi diya no de? Foutu sóiyi diya óito Moge zendilla faiyé beggúne fai felaito. Bormaye zendilla faiyé beggúne fai felaito. No fade óito óile ítara góror baijja baijja zaiyóre dito goi. Kiyólla dibálla toiyar asíl de tólla. Lekin añárálla bóli endilla no asíl. Añáráre kisóre diyé ar kisóre no de, Ar kissú no fade ine nize lai no logói otóba no de, ibá ór hotá, lekin no fade inore ar bad di félai, éilla no gore, bolke ziíne faiyé foutu, íinore uddúa aste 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 aste, tai foutu ibá de, tai no de, tai Bangali leké, tai giya Indian leké, tai Maramagi leké, engori gori, engori, tai kamme, endilla endilla leki, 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 leki re, ibá házaibálla kucíc goijjé. Ek thaimot aiyóre foutu ibá házaire sáda kathi félaiye. Ar ek thaimot aiyóre sáda kathi yad no hári loiyóre tuáñra Bangladecót hijrot goijjó de, hijrot gori aiccó de tuáñra manúic engo félaiye. Tóile thaime thaime zibá Borma hókumote foutu diyé fán fán goijjé, ibá óilde kéla háiye de. Ibá óilde ki, Rohingyar lói kéla háiye de, hono somoi foutu no de, ziyán UN or General Secretary hoiyé, never accepted as a citizen of Burma. Toi, hátala jinis yián añáráttu buzonor dorkar. Toi, Borma hókumote to añáráre citizen hísabe mani no lo. Lekin afsúsor hotá, Bormar bútore 140 or uore minority asé. Akolliyat hodiri. Bormaye mane de endilla 135 cúa asé. Lekin no mane de inor hotá federa, ini musolman ókkol. Lekin mani loiye de 135 cúa hoódde, ér bútore yó hono uggúa minority. Beggúne duk far, ítara yó duk far. Minority Ceng, Kachin, Kaya, ítara yó duk far. Ítara uddúa, e Rohingya hodún hodún koum e decór citizen hoódde, e decór aij foijjonto zubane kúli honikka, ói gale hoibálla, ítara hono right di faribó de no. Ítara homaz somaz ekkána, fúañre, añárar fúañre sáat óile to añára duk goróttom maidde. Endilla uddúa razi no. Tóile hókumote no de de no, parliamente fáisala no gore de no, Borma azad óiye de edin foijjonto, aij foijjonto, Bormar hono majority otóba hono minority yó añáráre e Rohingyar citizenship right yián dibálla razi no, gale hoibálla to toiyar no. Añára e position or maidde así. Lekin añáráttu yá demand arekkán baijjé de yián óilde ki, tará añáráre Bangali hoónor zoriya, añáráttu Rohingya register gorí do, dosturor maidde hoódde jinis yián ó hoór añáráttu demand óiye. Tóile demand arekkán baijjé duiyan óiye. Tóile ei foijjonto ei demand inore fura goríbálla decór bútorottu hono modot sodot, decór oinno oinno publicottu modot sodot foonor hono rasta nai. Añáráttu international communityr support sára, international communityye pressure diyére añárar right in loi don sára añáráttu hono rasta nai. Arekkán rasta accíl, Rohingya koum nizore nize zudise banaito age óite, Rohingya koume nizor foundation dhalito age óite, tóile foundation ibar uore tiyai kissú ham gora zai faitto. Jinis iba ino, Rohingya koum hosu fatar fanir uore, giya, hosu fatar uore fanir giya asé de, fura fore de, ino dilla dal dala ziyó zai. Tukri maille mottor buru gori fori zabe, ai zabe. Kella foundation no de koum ibar, ahotalla buli ar. Tóile Rohingyar foundation dewa beci zorurot, kella zar right te no mage, te kucíc no gore, ítara ar zone right loi de hoódde yián duniyar maidde ói no fare de hotá. Ar international community support ó aibálla buli óde Rohingyar foin saiddottu kucíc gori dura foribo duniyar maidde international community support aibálla buli re. Te hotalla buli añárar international community support ó aziya ene gale gale matedde funiba boro boro dec ókkole. Lekin ítara goitto saile thac gori gori di félai fare de endilla rasta beci asé. Lekin gori dibálla aij foijjonto toiyar no. International community ó añárare ki no de aijjó, furafuri support no de de. Añára foundation nai de koum de, añára right olla añára duri no fari de, aij foijjonto añárare ítara citizenship right ziyán asé, yían ó dibálla toiyar no, ar añárare Rohingya hoi manibálla buli yó toiyar no. Toi zudi ekkán endilla hoi, ehón urustul decor maze dhoilla bodhoilla aiyér, siyasi kéla ókkol dhoilla bodhoilla soler. Tóile ei siyasi kélar bútottu mane bout dhoilla changing ókkol niyele, hon somot hondilla hoó no za, hondilla chance aiyé hoó no za. International community yó ei zuzum maze kissú kucíc gorí zudi se añárare dec yíanor ekkán bagi hissadar banai dito saá de óite gele, óite fare yían, ói zai zagi fare de endilla rasta asé. Ei hísafe ek sátolla zudi se maniyó loi, ói za no za hoódde yían to foror hotá, lekin ek sátolla mani loilam, ói giyói. Añárare citizenship right yían tuáñra faiba, en hoiyére lal card ziyán asé yían de félailo, mani loilam. Tuáñra Rohingya ói, tuáñrare mani loilam. Tóile roil de hotá ehón, ehón sual aibo de areggúa noiya sual. E iín Bormaye donor baade areggúa noiya sual. Íba sual óilde ki, ei civil rights ziín aññí tuáñrare dahái diyí uottú, iín loiyóre tuñí buk gorí faribá né, enjoy gorí faribá né, iín loiyóre tuñí istimta gorí faribá né? Íba areggúa sual. Sual íba bicí boro. Íballa larái aijjó, kanuni larái aijjó cúru uddú no. Maincé no uddú bafe aijjó inalla bulire. Óile ki óibo hoódde jinis yá? Kiyá na buli yián kiyólla hoór? Tui sinta gorí so, ze zagagánor maidde añára así, ei zagar maidde, sere dhahottú añáráre fosón no goré de endilla. Ódere Buddhist community. Ek dhahottú ekkená gorí Bangladesh táileyó, yían nili dái goi fare de endilla dec, yíanot tákiyóre right fa de endilla no. Tétolla añára sere dhahottú asé de yían beggún añáráre fosón no goré de endilla. Ar añára ze culture loiyóre civil rights ziín loi añára saiyum, mosóit banaibálla hoiyum, modorasa hoiyum, añára din mozim soillum, endilla nizor right zedún protest goijjum, e goijjum, ziín tuáñrare uttú hoilam, íin zettumma goittó saiyum. Te añárare ziíne hínsa goré, fosón no goré, ítara añára zodi saá right íin no dit fare. Zobordosti goríyere. Habos faiyó añáttu fóto asé, añára right diye hoilé, éilla fóto ín haçi, oin zolai diyére macín mari furi félai fare. Tui honnúa beça en hoi fare. Kiyá? Ítara majority. Ítarar átor maidde hátiyar. Ítarar átor maidde power. Dec ítarar átot beci bák. Ítarar cókti. Ítara zodi saá de óile, añáráre zibá eggúa hínsa goré, hínsa yían goríyere, añára e decittá buni baade yó right yían loiyóre ekkán enjoy gorón hoódde jinis yían maidde boro problem aibó. Edin zaiyóre añáráttu noiya fight, hákiki kanuni larái zibá asé íba, edin zaiyóre añáráttu cúru óibo de. Na bóle tuñí inkilab hoór hotá, aññí hoóidde dháha fisi suháñçai soó. Sinar maidde Uighur asé, Uighur hoddúr Musolman community minority. Koum íba e decor citizen wala. E decor ID asé, e decor passport asé, beggún asé. E decor maze tuáñre civil rights zin asé, ín faibar kanuni dosturor maze beggún asé ítarattú. Lekin ítara right ín fanni, enjoy gorí farenni. Kanunor dosturor leká tákon ek hotá, enjoy gorí faron real field or maze yían arek hotá. Jinis yían beci asan no. Toi Uighuror hotá ze Kashmirot dehón ne Indian, Indiar eçé hottú asé de Kashmir yían India. Ítarattú India ID ei sei beggún asé. Lekin ítara right loiyóre enjoy gorí farenni? No farer. Endilla Arob, Turki, Russia eçe aiyó, eçe Kurdish hodé hodún koum asé. Ítara Iranot asé, Siriyat asé, Turkit asé, Russiat asé, endilla aró dec ókkolor maze asé. Erakot asé. Tara e decittá ónor baade yó tarare right loiyóre enjoy gorí no fare. Zuane hotá uddú hoi no fare tara hotá. Eçe hotá no hoiye, eçe Arobi hoibi den ko. Tóile bái ókkol, citizen on yían ói baade yó e decor, tuáñr Rohingya hoi nam lekhái loi, tuáñre citizen hoi mani baade yó, yar baade tuáñr civil rights loiyóre enjoy goittó no dibo de endilla possibility beci. Ei din añárattú gorá foribó de right fight, íba óilde boro fight, íba óilde kanuni fight. Decor bútore parliament ot táki, civil society loi, oinno oinno minority ókkol loi mili en gorí nizor right olla, kanuni right olla, kanuni fight gorá foribó de endilla uggwá time ó añárattú ai foóñsibo goi. Tóile endilla uggwá time zette añárattú foóñsibo goi, añára do ehón foijjonto magidde, ar bari yad gorai dir, ehón foijjonto magidde ki, háli añárar decittá hoi manilo, fóto gán do. Ar Rohingya hoódde e jinis sánore ekkán gorí dosturor maze lekhái lo. E jinis sánore magidde. Kiyólla yían noóile ar baki civil rights ore magi no farir, kanuni fight gorí no farir decor bútore. Parliament ot fight gorá foribó, hé, media t táki fight gorá foribó decor bútore, ín no farir. Kiyólla añí decittá no hoódde. Tóile íba faibálla buli re, etodin foijjonto fight goijjíl, fight solde. Borma azad óiye de foijjonto, aij foijjonto fight íballa solde háli. Te íbar maze yó añárar civil society nai de, añárar koum foundation nai de, añára kissú ínor maze share loi no fari, ham gorí no fari. Lekin zodi international community ye pressure di baade ehón soledde siyasi situation or bútorottú añárar zodi se honó ekkán line gorí di fare, e decittá citizen aní di fare, yar baade civil rights ín loiyóre añí enjoy gorí faijjum hoódde, íbar maze boro problem asé ódde. E time ot zaiyóre añára honó bekar fori zaiyum bone, añárattú honó fight goríballa, honó legal kanuni fight goríballa honó rasta no táibo ne, Rohingya bái ókkol, ekká seton ó. Añára Rohingya koumottú ekkána gorí ere kissú ham goittó mone hoilé taratari uggúa party banai siyasot gorí ren hoó. Kela faikké né siyasotor maidde. Siyasot, hákiki siyasot ziín asé ín buzó. Tuáñre tuñí banai tíya gorón, iín óilde ek lombor siyasot. Iín zetodin gorí no faró, só, giyé goi de 58 bosór, kissú no fo. Kiyólla tuáñre tuñí foundation no do, télla buliyére. Duniyaiye pressure diyére sámme tuáñre zudi se kissú ei decor, decóitta hoi banai dileyó, yar bade tuñí enjoy goríbolla buli fight ziba gorá foribó, íbar maidde yó fel zaiba. Tuáñttu foundation nai étalla buliyére, tuáñttu civil society nai étalla buliyére. Civil society bana foribó, yar bade añáráttu koumor foundation diyére aste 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 añáráttu movement gorá foribó. Añárar mustokbal, añárar future, añárar civil rights faile, au foila surma civil rights faibálla buliyére, ar dui lombor maidde civil rights diyum buli hoódde tákile kanune dosture, ei cómot maidde ín óile enjoy goríbolla buliyére, fight goríbolla buliyére. Ehón foijjonto noujuwan ókkol, murubbi ókkol, maa ókkol, boin ókkol, beggúne bono, tuáñrar fuain sáindore bano, society re bano. Yián óilde añár main message aziya. Ar fuáñre fuáñre kéyal goríba, tuáñra zetará mediar maidde hotábattára hoór, ei mediar maidde hotáre hoóite bout zone dehá zai de ki hoóde human rights do añáráre en hoó. Human rights maga no foré. Ín Allaye tuáñre diyé de, duniyar kanun asé, añí ar ekbar táile hoiyum. Tuáñrattu maga foribó de civil rights. Ziyánore koumolla ham gorédde manúic beggúne duniyar loi miliyére, duniyare buzádde, tuáñra añáráre Borma hókumotoré hoi, añáráre civil rights dibálla buliyére ekkán, añáráre citizenship right diyum hoiyére ekkán manai. Iya manai mani kanune lekáil ói, dosturot ma lekáil ói jiníssán gorí do. En hoói, táile tuáñra media hotá hoiba de ítará yó ekkána gorí húciyare hotábattára hoiba. Ar refugee camp ot asó de ítará yó hotá hoite ekkána añára nengenda kuñi saidde hotá iyanore hoiba. Human rights no. Human rights hoór en goille mottor Bormaye hoibo de añára human rights mani. Añára UN loi agreement goijjí. Añára in beggún soler añárattu. En ten hoire furai de félai faribo hotáre. Ite to human rights violence goijjé goijjé, thík asé. Lekin ite hoibar ekkán rasta yó asé itattú. Lekin civil rights jinis iyanore saidde, nengenta kuñi iyanore saidde hoódde hotá iyanore highlight goríba. Refugee camp ot asé de ítara. Noujuwan zin decór baáre óiyo nozano tará. Ar zitara Arobi media, English media, Urdu media maze, Bangali media maze hotábattára hoó, tuáñra yó hotáre cíki zogói, agor dilla no táikko. Hone ki soódde jinis iyan, ekko dilla fán, beggúne zane fán. Sodor bodoror maze time man pass no fán. Toi bái ókkol, añár final message óilde bái ókkol, murubbi ókkol, cetono gumot no táikko. Tuáñra duk faiyó de koum, duk faiyor age zendilla accíl endilla tákon no sa. Tuáñrattu cíkon sa, tuáñra toiyar ó, ehón soledde fight, ibár maze yó córik óibolla toiyar ó, cámme citizenship faonor baade aibó de fight ibálla yó ehón toiyar ó, civil society bano, koumor community Rohingyar górore noiya bábe foundation do, noujuwan ókkol, beggún siyasot hoi hoi no duijjó, kissú noujuwan ókkol, kissú noujuwan maiyafua, morotfua, tuáñra koumor cók-cabab ókkol bák ói zogói. Real, hákiki siyasot zibá asé, íba óilde ki tuáñr koumore ehón banon, foundation don, civil society banai don. Iyan óilde ki real tuáñr siyasot, iyanor uore tuáñra time háraibálla kucíc goró. Añí eddur hoiyére tuáñrattu bidai loir, añí cámme aró idea zinor zoriya koumor mustokbolor, future or faida, endilla ókkol jinis loi onórar cámme accúm buli acá rakí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.